Bob, ¿y cómo juegan tus amigos los insanos? Mis amigos, carita fachera facherita. Ahí está. No, se quedó para. ¿Qué rollo? Algunos centímetros más tarde. Me duraron está en aumento. Bueno. ¿Cómo hicimos? A ver, Joel, tú puedes, rebótala. Bueno. 346 minutos más tarde. Tú puedes. Buena, Saúl. No me parece que este chico sea muy listo. Buena, Saúl. Ve, puso otra fogata el güey. A la bestia. Ahí está, Saúl.